Enggak nyamperin. Belum. Enggak. Uyut doang ya. Nggak sekolah jadinya. Iya, sakit. Enggak cekok. Uyut doang. Ani yang cekok. Jadi Ya. Pak nggak sekolah ya? Sakit ya? Tapi yang nganterin kemarin kakeknya. Lewat kuburan. Om, teriak dia. Om. Dada dia. Oh, yang dianterin. Yang dianter kakeknya. Iya, kan saya sama Maya di kuburan. Om. Siapa? Pas nengok lah, Ipe. Gak ngerti. Panggil Pak. Tidur. Tidur kan ibu tidur. Tapi bangunin wah sana menang nangil. Nenek lontong di mana esok. Dulu ya. Habis makan ya. Nasi uduk. Nasi kuning saya kasih yang dari Oh, yang gua ke kamar mandi. Iya, gorengan kresek. 10. Buset. Ini cuma Iya. Iya, langsung pesen. Gangtok ya enggak? Engkau. Iya. Enggak. Nyayang engkau. Engkau kak nih. Iya, enggak. Enggak, Mama. Enggak, Mi. Udah. Iya, enggak, sayang. Sedih banget. Alisnya kayak tempelan. Kayak gini. Iya deh. Enggak, sayang, enggak. Iya, enggak. Ya, enggak. Ntar kalau ulang tahunnya ini saya yang ini nasinya sama itunya. Masak di sini. Saya yang masakin. Ujung yang suruh masak. Saya Ini yang bayar. saya ngasih wheatnya Ini ini. saya buat nasi. Bawa naun di sini. Di sini. Orang rumah Ipa mah kagak muat orang. Ini kan rumahnya Ipa. Ini. Sama Ripa. Kan panjang begini. Gimana ya? Ya tembok inilah. Apanya? Hias menghias. Kamarnya itu. Anton dut lagi yang ngomong. Anton dut lagi. Gue malu tahu. Walaupun bocah. Sekalian ntar sorenya Yasin. Ntar masak apa Yasin? Enggak. Foto kali dah Yasin kan. Ketiga kemisnya. Foto mak. Bisa acara IPA, acara. Ya. Amat Tuhan Itu naun. daging lontong ya. Enggak. Ra, pegangin Ra. Dikit ya dikit tahu udah biar sembuh nah ya. Biar gak batuk nah ya anak pinter. Ulang tahun dah. Kan mau ulang tahun gimana kalau sakit? Kalau ulang tahun sakit. Kan ada stikernya IPA
jadi pakai mic ini. Kakak kininya sering nyanyi ya? Iya. Maju satu-satu ya. Nyanyi. Kindi sila makin Undang berapa? Undang berapa orang? Sih bikinnya 60.